aallartilaarniarlunga eqqarsarlunga. Ullumikkut pingaarnertut ilissi apeqqutigisinnaasasi qivialaarniarlugit. Taamaammat massakkut piareersaarujoorpunga, allataqallattaavunga sapaatip akunnera tullianut, oqaaseqarfissatsinnut. Ajornartorsiut annerpaaq. Nalunngereerparput naalakkersuisooqatigiit qanoq siunnersuuteqassanersut. Takutereernikuuaat. Naalakkersuisut siunnersuutaanni. Eqqumiitsuat. Massakkut apeqqusersuisaqattaarlutik pisaqattaarnerat eqqumiilaarami. Akunnattunik isertitakinnerillu ikiorniartuusaarlugit. Isertitakkaanik akerliunneqarlutik ilai oqaluttut. Uunga isertitakkaanerit kisimik ikiorusukkigut. Ila eqqumiilaarami taamatut kisitsisaateqarpalunnatik oqaasertalersuisaqattaarnerat. Taamaammat eqqarsarlunga immaqa ilissi suut apeqqutigisinnaanerisi aallaavigalugit taava ullumikkut aallakaatitsilaassallunga eqqissiivillunga. Taamaasiornissap tungaanut una takutilaarusuppara skærmeq. Una toq. Massakkut una assigiinngitsunik kisitseriaaseqaratta, apeqqujaalluni suna atorniarneripput. Immaqa una ineqarnermut akitsiutaasussaq qiviaraanni. Una takuteqqaalaarusuppara. Immaqa full skærmerukku. Qanormaa taanna maattortarpaat. Okay, immaqa imaasillugit. Naa. Naa. Nå. Neriuppunga una ersarittoq, naammattoq. Pisarnitsitut, suminngaanniit malinnaanersutit. Arlaat malinnaatikkusukkukku aamma una live-erneq delersinnaavat. Aana ineqarnermut siunnersuutaanut tunngavia. 3,8 procentimik ukiumut qaffattalernissaa ilisimasaarutigineqarpoq. Taavalu Siumup oqaaseqartartuata taagamiuk qaammammugu 190 kroniinnaq. Ja. 26-mi qaammammut 5000-eertaruit aajuna. Taava qaffaatissaq 2027-miit 5190-inngussaaq. Taanna 3,8 procentimik aamma qaffassaaq ukiup tullia. Taava 5387-inngussalluni. Takusinnaavarsi taamaasiornikkut ukiuni 15-ini qaffaatissaq procentimik qaavatigut qaffaqattaarlugu procentregningimik taaneqartarpoq. Taava akiliutissaq 8748 kroninngussaq uani pilersaarutaanni. Ilissi arlaannik ineqarussi kommentarimi misiliititserusukkussi ilissi akilertagarsi pisortat inaataanni massakkut ikkussinnaavarput allaannarisi taamaasissappat. 3500 misilikkutsigu qanoq inississava? Tada, taama ajornanngitsigaa kisinnissaa. Tassami soorunami una qiviaraanni aallarniutigisaq kisitsit taavalu inernerisaa dividereqqikkaanni qassit procentimut qaffassava. Taanna nikinnajoq. Massakkut 74,97 procentimiippoq, immaqa 5000 ikkuttugutsigu. Aamma nikinngilaq. Sooruna procentit, procentiinut kisitsinermi procenti nikinnaviannginnamik kisitat. Qaammammut 8000-eertaruit. 14.003 kronimik inorlunga akiliisalissaatit. Akit qaffakkiartornerit ilanngunnagit. Taava allat immaqa uani takutilaarusunnarsipput. Aha. Aana tupinnaraluartumik Inuit Ataqatigiit apeqqutigisaat. Qanoq kinguneqassava ukua assigiinngitsorpassuit? Qanga nassiussaava? Oj, piilaaraluarpara. Aajuna. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaasa nassiussaat. Akileraartarnermut aaqqissuusseqqinneq allanngutissatut siunnersuutit assigiinngitsut imaat suliareqqusagut maluginiarneqassaaq una 23-mini suliaq. Ataani kisinneqarnikuusut una qiviaraanni. Periarfissaq 5, aana Naleqqap siunnersuutaa, nalunngilara allat aamma namminermisut siunnersuutitut taakkartullattaagaat. Kisianni aana periarfissaq 5, akilaartarnermi ilanngaatit tamarmik atorunnaarsinneqassappata. Ilanngaatit tamarmik atorunnaarsinneqassappata. Aamma inuit, qanoruna. Inunnut ilanngaat, inuit ilanngaat, taamaattussaagunaraluartoq taamatut allanniarsarinerat. Suliffeqarnermut ilanngaat atorunnaarsinneqassappat, atorunnaarsinneqassaaq. Akileraarutip procentia ataaseq isertitat tamarmiusut qanoruna, allanngortinnagit, kukkunerni ulikkaarpoq. Qallunaatuua taamaallaat sungiusimagatsigu nutserneqanngitsoq atuassallugu. Aleeriko. Sunniutaanut tunngatillugu, sinnerinut naatsorsuineq. Aana ilanngaatit tamarmik atorunnaarsinnerat. Isertitassatut tamarmiusut ilimagineqartut katillugit 1,08 milliard missaaniipput. Suliffeqarnermut ilanngaatit atorunnaarsinneqarnera isertitat tamarmiusut katillugit 87,7 millioner missaat akileraarutini oqilisaanerit aningaasalersornerannut atorneqassapput. Taava periuseq taanna siunnersuut 5-mi siunnersuutigisarput kisinneqarnikoq malillugu akileraarutip assigiimmik procentia 32,7% atuutilersinneqassaaq. Inuit 2020-mi akileraarutaannit isertitat tamarmiusut 3,886 milliard kronit. Periuseq 5-imi isertitat tamarmiusut 2020-mi kisitsisinut sanilliullugit, 3,895 milliardiullutik. Allatut taallugu qallunaatuua nuisikkukku ersarinnerujorujorujussuarmik allappaat nikisitaqarata taamaasisinnaavugut. Allannguinngivillutik 32,7%-imut appartinneqarsinnaavoq. Taava pimoorullugu kisillugu piniaraluaraanni. Sorlertoruna atorlara. Arlalinnik peqarpunga. Aana assersuutit takutissinnaasaruna ai, taamatunngitsoq. Una illuameqqaalaaraanni uku allisinniassavakka. Taava uunga. Aana paasitinniarsarisangarput Inuit Ataqatigiit Siumukkut tamarmik piumanngisaat. Ullumikkut inummut ilanngaat 48.000. Skatteertarneq 42%-iuppat. Isertitat 5 kroniuppat 42%-imik ilannguateqarluni suli 5.000-iussavat. Sooruna inummut ilanngaat tassaniikkami. Kisianni koruunimi siullermik 25% akilaartassagukku 37,50 kroniinnaq tigussavat. Soorunami taanna 48.000 tungaanut atuutissaaq. Taamaammat uani kisitsisit tamarmik allanngorsinnaavakka Exceliugami. 48.000-imik isertitaqarutta aajuna. Taava 36.000-iinnarmik isertitaqassaaq 48.000-imik isertitalik. Taavami isertitakinnerit ajornerusumik pilerpasi. Ja, kisianni maluginiassavarsi aatsaannaq taasara. Una. Allannguinngivillutik allanik siunnerfigivaat. Uagut ataasiinnaq siunnersuutiginnginnatsigu. Una suliarisatsinni aamma ilaatikkatsigu tigusartagaqaruit, boligsikringeqaruit tamakku tamarmik piiarniaratsigit. Taavalu pisortanit tunniussat tapiissutit arlaatigulluunniit skatteqanngitsumik inissittalertussaallutigit. Taava qiviarussiuk una immaqa 90.000-imut inissikkutsigu. Siunnersuuteq malinneqarpat ullumikkut 90.000 kronimik isertitaqaruit 72.360 kronimik taava tigusaqarlutik uagut siunnersuutitsinni 67.000-iinnaq. Taavami 100.000-imut inissikkutsigu. Uu, qanilliallat. 105.000-imummi pisikkutsigu. Oh, qanilliallu. 110.000-imut. Oh, qaninnerulerput. 115.000-imummi. Uu, qanik, 120.000. Takusinnaavarsi sulerinersunga ilaa. Takusinniarlugu una. 115.000, 120.000-illu akornanni. Oqimaaqatigiikkunnaarlutik 25 procentimik isertitallit isertitaarnerulissapput. Ullumikkumut sanilliullugu. Inummut ilanngaat 60.000-imut qaffanniarsarinagu allaffissornersuaq tikinniarsarinagu. Taava aana ajorineqartoq. Akuerineqarsinnaanngitsoq Inuit Ataqatigiinniit Siumukkunnillu. Ullumikkut 250.000-inik ukiumut isertitaqaruit, taava 165.000, 160 kronimik isertitaqassaatit. Uagut siunnersuutitini tigusassatit oorit 187.500-ullutik. Kaasarfimmioqarnerulissaatit. 650.000-inik isertitaqaruit assigiinngissutaat imaasinnaavarput. Una. Imaasigaanni una minus una. Taava una dobbeltklikkeraanni ammut tamaat kisissavaa. Takusinnaavarput 115.000 sinnerluni isertitallit isertigusaqarnerulissapput. Aana ajorineqartoq. Kisianni eqqaamassavarsi aatsainnaqqissaaq oqaluuserisara nuiseqqilaassavara. Ilanngaatit tamarmik atorunnaarsinneqarnerat. Tassa akitsuutit ilanngaatillu qiviaraanni akitsuutit innuttaasunut pissakinnerusunut eqquinerujorujorujussuusarput. Taanna ataasinnguamilluunniit assortorneqarnikuunnginnami. Tassa piviusoq. Ilanngaatillu equnganerujussuaq suli equnganerulersittarpa sooq ilanngaatit aatsaat ooriuteqarluaraanni atorluarneqarsinnaagamik. Tassa imaappoq siusinnerusukkut kisitsinnikuusagut immaqa taakku takutilaarsinnaassavakka. Imatut oqaasertalersorneqarami. Taava aamma una sooruna taamatut isikkoqartikkiga. Aamma imatut. Tarattarattara. Aamma una sumut pinga. Nå. Una. Qarasaasiannguara. Nut aana. Allakkiat ukua. Qiviaraanni. Qallunaatuugaanni tigusoriga utoqqatserpunga. Aana takutitassat taanna pingaarutilik. Aatsaannguaq eqqartugannut tunngasoq. Ersaippallaanngilaq ilissinnut. Kisianni aajuku allaqqasut inuit inummut ilanngaammik atuisut qassiuneri. Taavalu ilanngaataat qassiunersoq. 85.000 sinnerlugu ukiumut ilanngaatinik atuisut aajuku qulaani. Inuit 80. Aatsaat kisitanni ukua. 85.000 sinnerlugu ilanngaateqarput. Tassa imaappoq ullumikkut ukua tigusareerpaat. Pissakinnerit akilersoreerpaat pissaqarnerusut ilanngaateqarnissaat. Qassiunngamimmi uaniittut ilanngaaterpassuarnik atuisut. Uterfigeqqilaaraannilu aappaa. Qanoq amerlatiginersut 10.000-imiit 35.000-imit ilanngaammat atuinersut 800 sinneqarput. Takusinnaavasi aajuku ikiorniagassanngooq immaqa imaluunniit kakkua. Qanorluunniit qiviaraluaraanni uagut uanngaanniit iluaqutaalertussaagaluarpoq inummut ilanngaat peerlugu nikinnerusutut inissikkaluarutsigu. Ukua tamavimmik annaasaqaratik iluaquteqarlutik inississagaluarput. Allerpaarpaarpaat maaniittut. Tassa taakku aamma pilersaaruteqarfigisaraluagut Kisianni tusaaniarneqarumanngitsut. Taamaammat ullumikkut suna tamaat akitsoraluttuinnartoq takusinnaavarput massakkut ineqarnermut 75% tungaanut akitsuiniarnerat, akileraartarnikkut artukkiineruniarnerat, naak oqilisaanertut taagaluaraat, kisitsisaatigereeraluarpugut killormut eqquinialertut. Nalunngivikkaluarpaat manna. Taamaammat una qanoruna takutitsisoq. 25%-imik akileraartarnermi nalunngereerparput, aap, pissaqarnerinngooq procentinngorlugu tigusaqarnerussapput, koruuninngorlugu taamaasilluta, procentinngorlugu, koruuninngorlugu tigusaqarnerussapput. Uu, qareeraluarpugut New Zealandimi qiviarutta, uu, siunnersuutigiinnarparput nunatsinni tulluartoq 25%. Ataasiinnaq. New Zealandimi 10,5%-imiunngooqqaaq aallartippoq, taavalu qummukarujoorluni 39% tungaanut. Tamakkuninnga pisarissersorusukkaanni takanna. Uunga siunnersuutigiinnarput ilanngaaterpassuit pissaqarnerit kisimik atortagaat peerlugu 25%-imut apparnissaq. Sooq? Takusinnaavarsi kaasarfimmioqarnissaq annerusoq pilersinniarlugu. Ukua aappaluttumik naqinnileraassavakka. Sooq? Eqqarsaatigisassaq uaniikkami. Ullumikkut imatut siunnersuutigisarput aallaavigissagaanni sulinermut ilanngaat suup suliassarigaluarpaa isertitakinnerinngooq sulinerunissaat. Isertitaqarnerit atorunnaartussaavaa taanna annerusumik, sunniuteqartussaanngilaq. Sooruna taava ataaniittut kisimik sulinerutikkusukkigut. Uterfigigaannilu namminneq misissornikuusaat kikkunuku sulinerpaasut immaqa taamatut oqaraanni. Aamma makku taakku qiviagassat. 200.000-imiit qummut. Ajunngilaq usoriniaraanni qulaaniittut, 550.000 tikiinnartigu. Uagut siunnersuutitsinni, kisinnikuusatsinni, aajukkua, 200.000-imiit, qannaq 550.000-imut, ukiumut 13.000-iniit 73.000-inut isertitaqarnerulissapput. Boligsikringit, ineqarnermut akit suna tamaavia pisariaqanngivippoq pisarissersorfiginissaa imaasioraanni. Taava ineqarnermut akiliut qiviaraanni pilersaarutaat, uagut pilersaarutitsinni sanilliullugu eqqissiivillunga taasinnaasara lejer til ejer ordningi tulluannginnami. Siunnerfigisassarigaluarparput, tassa siunnersuutiginikuusarput. Innuttaasut nammineq pigilissagaat inigisatik. Kommunit Namminersorlutillu Oqartussat qanga iluatsikkamikkit attartuisuusaarnertik. Ila una immaqa ujarlerfigilaaraanni. Ukua boligsikringit, boligsag, tamarmik nalunngilasi. Soorlu tassunga killiffeqartut. Pilersuiniarsarisuusaarlutik itigarujorujussuarnikuugamik. Tassa tupinnalaartua. Tusarnaarsinnaassuseq soorunami aamma pingaaruteqartorujuuvoq. Aa, nuanneq. Taakkua. Immaqa taaniittoq qivialaaraanni. Nuuk. Aamma tarreqqereerpaa. Una tigusinnaavarput. Aaqqissuusseqqinniartuusaarnerat, artukkiiniarsariniarnerat ukua marluk partiit uani ajoraluartumik takusinnaannginnerup qanoq allaqqanersoq. Kisianni utoqqatsissuteqaqattaarlutik inisseqattaarnikuupput qanoq iliuuseqarnissamut. Kisianni una qiviaraanni. 2021-mi Naleraq kommunimi peqataanerminut kissaatigisatta iliuuseqarfiginissaa, massakkut qinersineq qanilleriarmat ammaffigisuusaalerpaa aasiit. Uanga anisissinnarluta una piumasarigatsigu. Nipangersaraluarpaatigut frikommuninngortinnissaanik. Sulilu taanna aamma piviusunngortinnagu. Taamaammat marlunnik oqaqarneq tupinnartorujorujuuvoq massakkut tassunga killiffeqarnera. Nå, ilissi qanoq eqqarsarpisi? Arlarsi, una pisortat inaataaniippa eqqugaasussauminnga. Imaluunniit una 25 procentimut akileraartarnissamut siunnersuut, allaat oqarnikuuvugut naaperiaasinnaavagut 30.000-imut. Sooruna 30.000-imut aamma naaperiaasugut. Tassa uani siunnerfigisaat imaakkami, taanna qiviaraanni, nok. Nikisitsinngivillutik allanik suliaqarumagamik tassani. Uagullu oqarnikuugatta 25 procentimiit 30 procentimut, 5 procenti taakkua naaperiaassutigisinnaavagut oqarluta. Peqqinnissaqarfik una ukioq 100 millioninik, 150 millioninik pisariaqartitsippat procentimik qaffanniarli. Pisariaqaruppat appaqqillugu. Kisianni parnaartalerlugit 25 procentimik qummut sooruna qaffanniaraangat ukiup tullia. Sumut aningaasat atorneqarniartut. Kingumut qivialaaraanni massakkut, ilissi googleqatigilaassavassi. Soorlu taanna ammarlara. Naa, una ammalaarlugu. Aammaluunniit tastaturiga uuma ataaniikkami. Tatatada. Aana. Immaqa uaniissinnaava? Aammaluunniit milliardiniikkamik. Dollarimiikkamik. Nå. Qiviarutsigu imaasiinnaqaanga. 1979-imi 0,42 milliardiu dollarsit. Nunatsinni kaaviiaartitagut. 21-mi 3,24. Sulilu akissaqannginnerarlutik sumi tamani. Aa, kiisami apeqqutit takkussuupput, torrak taaliusi, aluu, Karl Kristian Ager. Riku allappoq. Sulisarneq aatsaat taamak kajuminnanngitsigaaq imminut akilersinnaassusaa killeqarnermut. Isumaqatigaakkit. Aningaasarsiatsinnit peertartut annertuallaarput. Neriuppunga igissagussi allannguissasusi aamma upperaara oqaluinnanngitsuususi. Qujanarujussuaq Riku. Qujanartoq aamma Grete aamma paasinartutut isigigaa. Tassami asuli tusaqqusaaginnarlugu uanga oqalunneq ajorpunga. Nalunngilara eqqumiitsorujorujussuuvoq politikeritut ilaatigut. Aamma taamaammat livertalernikuuvunga ammasumik nassuiarlugit tunngavilersuutikka suunersut. Toqqaannaq kikkut tamarmik aperisinnaapput. Naluara iluartuunersoq iluanngitsuunersorluunniit taamaasiorneq kisianni uanga tassaniitippara. Aamma takulaarlugu coronanngortissinnaanerlunga iluassagaluarpoq. Taamaasiorsinnaasuugaanni. Naa. Der er ikke nogen. Currency-kasiuna taarserusukkaluariga. Naamik. Nå, neriuppunga, ajorinngikkussi una massakkut taava takusilaassallugu. Ila 79-imi 0,42 nok milliardit gangisasserutsigu, ila 2 milliard sinnilaarlugu massakkut qassit, 21-mi tassani 20 milliard qaangereera quleriaatinngoreersoq takusinnaavarsi ajuk kaaviiaartitagut. Qaffakkiartuinnartut sulilu inuuniarneq ajornanngissinani. Kikkunuku tassaneeqattaartut. Ni-miit 13-imut taamatut aamma inississinnarlutik kingorna appariaallapput. Suliarisimasaat kinguneriannik. Taava aaqqissorniarsarineqaraluarput. Kisianni 21-mi massakkumut innarliinialernerat, aningaasanik aqutsisinnaannginnerat, malunnaatissaa suli takusinnaanngilarput uani. Takkutissaaq. Pingaartorlu uani takutinniagara. Tamatigut namminiilivissinnaanngilagut akissaqannginnatta. Suna pitsanngorsarneqarnikuua taamanili. 92-imi peqqinnissaqarfik tiguatsigu 1 milliard dollarimik nunatsinni kaaviiaartitsilluta akisussaaffik tiguarput. Ukiumut 700 millionilik peqqinnissaqarfik. Massakkut Sisamariaataata missaaniippugut. Sulilugooq akissaqartitsinatik kaaviiaartitaminnik. Makkua qiviassagaanni naalakkersuisut namminneq suliarisimasaat nutaatit 2020-mut aallaaveqartut. Takusinnaareernikuuagut siunnersuutigisagut eqqortumik suliarisimavagut. Taanna tunngaviugami apeqqutiginikuusatsinnut. Una uku kisitta tigugunanngikkaluarparput. Inersuarmi Inuit Ataqatigiit tusarusuleriasaarpaat, unaana suna eqqartunga, kisitsisaatigaasiuk. Tamatta kisitsisaatigaarput, tassa suliaritinnikuusarput isumaqatiginninniarnermut peqataanitsinni. Piumaneqanngilaq. Ataqqivara. Taavalu Riikup oqaatigisaa. Aap. Torersagassat ilagissavaat uagut siuttunngussagaluarutta. Uanga tungujortuunngilanga aappaluttuunngilanga. Kalaaliuvunga. Taama ajornanngitsigaaq. Tungujortuuneq aappaluttuuneq uani isumaqanngivippoq makkua oqallisigitillugit. Eqqortumik sulinissarput kissaatigigakku. Isumaqarpa kukkuneq ajortugut? Naa. Aamma uanga kisitsinerluttoortarpunga. Qaqutigut kisianni kisitsinerluttoortarpunga. Massakkumulli politikki qiviaraanni ataqatigiissinnaanera. Sammisamii sammisagut sangujoraarnatik inissiffigineqartarpoq, qaqutigorujorujussuaq. Namminiilivinnissaq akissaqartinnginnerarlugu ukiut 50 aatsaat qaangiuppata piumaneqartoq oqaatigineqarnikuuvoq ernutaqqiutitta, isumagiumaarpaat ila. Siumukkut Inuit Ataqatigiillu isumaneq annerusumik soqutiginngilaa. Uagut takutinniartarparput qanoq namminiilivissinnaavugut. Upperineqanngilanga. Kingumut kuukililaarta uanga aamma nuannarilaartarakku aamma takutissallugit piviusut. 2018-imi qineqqusaaratta. Eqqaamavisiuk suna saqqummiunnerigaa? Maasiat qallunaatuua peqarnerusarami. 21. Sooruna aamma taanna. Nå. Immaqa oqaaseq una ikkukkukku. Qineqqusaarutiginikuusara akerlilersorneqartoq assut imaattumi. Qineqqusaarnermi 18-imi. Allaat 23-mi Ilisimatusarfimmi suliarivaat. Paasiniarsaralugu ilumut sunaana, qanoruna allaqqasoq. Tamarmik isumaqatigiipput periarfissaatsialaasoq. Allaat suunersoq aana nassuiarpaat. Akerliusut. Hej, Lars Uikku Petersen. Allaat akerliusut ilaa soorlu. Jo, atii taalaaginnassakkut toqqasserpunga. Akiumaarpoq kommentarini eqqunngitsutut isigigunikku. Kramer Berthelsenimik kingulialik. Siegstadimik kingulialik. Ilaa sakkortoorujuk oqaasertalersuillutik, oqariartuuteqartarput. Kingulleq ippassaaniugunarpoq Zeebimik kingulialik, Hitlerimut sanilliullunga oqariartuutigivaa sooq tunngavilersorlunga makkua saqqummiuttarakkit. Paasinnginnamikku. Partiiqataasa paasinnginnamikku. CNN-imut qivialaaraanni. Aammaluunniit makkua pisorpassuit akornanniikkami. Ima Kroatia ujarlerfigilaarutsigu. Aamik. Nuuk. Aammaluunniit makkua. Nå. Nassarilaassavara. Uhuuna. Ajornannginnerugami taanna. Arfininngornermi taamatut imaattoriornera neriuppunga ajorinngikkissi. Nok, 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 nok. Aammaluunniit ulapinnikuunermut nassiussuisaratta immitsinnut. Aana. Una nuispara. Eqqaamavisiuk kina kalaaliua pillugu oqallinnermi nazistiuneqartikkatta. Inuit Ataqatigiinniit aammalu Atassummiit sanilliunneqaratta tassunga. Aana nassuiarnikuusara. Jus sanguinisimi taaneqartarpoq latinerisut. Aap, pisinnaatitaaffia. Racistiuneraarineq suna tamaat tassa tusaasinnaalerpara isit oqalunnerat. Kisianni jus sanguinis isumaqarpoq kingoqqisuunerit pisinnaatitaaffinnik tunniussuisarpoq. Kingoqqisuunerit pisinnaatitaaffinnik tunniussisarpoq. Una nassuiaatigisaat tassaavoq. Una atualaassavara tuluttut, taavalu nutserlugu. Croatia is one of the many countries in the European Union who recognize jus sanguinis, the right of blood, which can be used to acquire citizenship by descent. Eqqaamaviusiuk maani Inatsisartuni aporfilersuimmata kina kalaaliua pillugu, kingoqqisuuneq atorlugu, kinaassutsimik immikkoortitsineq, EMRK-mik, Europæisk Menneskerettighedskommission, inerteqqutitut taaneqarlugu oqarput. Aajuku EU-mi ilaasortat arlalippassuit atorpaat. Immaqa tamanna aamma Danmarkip. Eqqaasissutigilaassavara taanna Danmarkip aamma una atorpaa. Taanna nutserani imaappoq Kroatia EU-mi ilaasortani nunani arlalippassuarni arlalippassuusuni ilarivaat uuminnga atuisut tassa right of blood-imi taaneqartoq tassa aap pisinnaatitaaffii immaqa taamatut taagaanni aap pissaaneqarfia. Kingoqqisuunermik aallaaveqarluni innuttaassuseqalersinnaanermi. Imaanngilaq allat innuttaasunngorsinnaanngillat. Kisianni una pisinnaatitaaffik pingaarnerpaartut inissisimavoq. Sooruna una taagiga? Una september 24-ani taaneqartoq. Qanittumi. Sooruna pingaaruteqaleriasaartoq? Pingaarnerunngilaq ukiuni allani. Kisianni pingaartortaa uaniikkami. Maannakkut Naalakkersuisut nittartagannut isinngikkaluarluni Inatsisartut nittartagannut isissaangat takussavarsi. Inuit Ataqatigiit naalakkersuisuutitaat saqqummiussaata. Ullormut sorleq saqqummiuppaa. Una. Naalakkersuisooqatigiit tunuartertuusaarput. Siullermik eqqumiitsuliortunit tiguniarsarigaluarpaat ukua aningaasat imminit. Kisianni inatsit aana Aqqaluaq Biilmann Egede saqqummiussaa tassa takutilaassavara. Kapitali 3. Ja, kapitali, yes, immikkoortoq 3. Immikkoortoq 3, tassa taanna orninniagaara. Immikkoortoq 3, paragraf 3-mi, kalaallisut filmiliortutut producentitut paasineqassaaq inuk danskisut innuttaassusilik Kalaallit Nunaannilu najugaqartoq. Tassa kalaaleq. Ila assigiinngissusia. Danskisut innuttaassuseqarnissaq piumasaqaataavoq imminut kalaallisut taanissamut. All right. Aamma Kalaallit Nunaanni najugaqassasutit. Taava kalaaliusinnaanngilatit inuk danskisut innuttaassusilik Kalaallit Nunaanni najugaqartoq. Tassa kalaaleq. Inuk danskisut innuttaassusilik Danmarkimi najugaqartoq. Danskiuvoq. Tunngavilersuutaa malillugu. Taama kalaaliuartigaat Inuit Ataqatigiit aammalu Siumukkut. Taama ataqatigiinngitsigaat oqariartuutaat, soorunami taama ataqatigiinngitsigaat, paragraf 37 Kim Kielsenip akinaveersaaramiuk aamma, aamma Múte Bourup Egede inersuarmi akinaveersaaramiuk apeqqutiga. Kina kalaaliunersup tunngatillugu. Inuiaat kalaallinut kikkut inatsisit atuuppat. Akiumanngilaq. Videoralioreerpunga TikTokimiippoq taanna. Aamma Facebookimiissagunarsivoq. Ajorpa taava imatut inissiinnarneq. Una sumut uanga tussagatsigu. Atorneqarumanngilaq maani. Taava apeqqut pingaarnerpaaq. Nalunaarutit naggat GL iserfigiussiuk, immaqa qallunaatut nassaariuminarnerugami imaasiguma. Siulleq nuisuaannartoq. Kalaallisuunngortilaassavara. Nunat tamat akornanni inatsisit malillugit inuiaat kalaallit namminneq aalajangiisinnaassuseqarlutik inuiaanerat akueralugu inatsisip matuma tunngavigai Danmarkip Kalaallit Nunaatalu akornanni peqatigiinnermi naligiimmik ataqqeqatigiinnerup tatigiinnerullu siuarsarnissaanik kissaateqarneq. Kikkuugamik taakku inuiaat kalaallit. Tassa Inuit Ataqatigiit malillugit, Siumukkut malillugit, inuk danskisut innuttaasunik Kalaallit Nunaanni najugaqartoq tassa kalaaliuvoq. Kalaaliutullu taasinnaaguit, taava inuiaat kalaallit Nunaanni ilaasimassaatit. Aalisarnermi inatsimmi ukiut tallimat maanna najugaqaruit aatsaat kalaalinngussaatit. Piniarnermut inatsimmi ukiut marluk. Sooruna atorumaneqanngitsoq una. Kingoqqisuuneq. Inerteqqutaavormigooq. Qasseriarlunga ilaa taanna imaattorpara, uteqattaarpara. Kalaallisut nittartagatsinniippoq aamma. Taava kisianni siullertut una Danmarkip oqaaseqaataa tigusiffigilaassavarput. ILO 169-imi allaqqasoqarami. Aana Inuit Ataqatigiit aamma kukkoqattaarnikuusaat. Immaqa piaarlutik. Artikel 1 siullertut kikkunnut una atuuppa. Una atuuppoq A-mut B-mullu. Stammefolk A-miipput, taavalu nunap inoqqaavi B-miillutik. Uagut B-miippugut. Taava qallunaatut atualaarpara. Folk i selvstændige lande, der betragtes som tilhørende et oprindeligt folk på grund af deres nedstamning fra folk, som beboede landet eller en geografisk region, som landet tilhører på tidspunktet for erobringen eller koloniseringen. To. Identificering af sig selv som tilhørende et oprindeligt folk eller en stamme skal betragtes som et grundlæggende kriterium for fastlæggelse af de grupper, som bestemmelserne i denne konvention finder anvendelse på. Tassa imaappoq itsimi illit ilaaguit, to illit nammineq atuutittariaqarpat, aap nunap inoqqaavisut ilinnut isigivugut. IA-kkormiut, CNN, ICC-mi pisortanngortoq, qullersanngortoq, IA siuttorinikuusaa oqaatigivaa, kinaluunniit imminut nunap inoqqaavisut isigisoq tassa nunap inoqqaajuvoq. Taamaasiortoqarsinnaanngilaq, kikkunnut atuunnera allaqqavoq itsimi. Taanna qaangiinnarneqarsinnaanngilaq. Kisianni ammut qiviaraanni danskit oqaatigisimasaat uanga. I Danmark findes der kun ét indfødt folk i konvention nummer 169's betydning. Det drejer sig om den oprindelige befolkning i Grønland eller inuit. Naammassereeraluarparput. Kisianni tassa ajoraluartumik suli tassungaluunniit pinngilagut. Taakkua nammineq uunga aalakkarsinnaavasi aamma. Taavalu aamma inuiaat kalaallit pillugit ilanngussaq 7. Namminersornermi inatsisissamut isumaliutissiissummi aamma allaqqasut. Uteqattaaginnaavileqqavussutut misigivakka makkua. Sooruna? Ataqatigiikkami suliagut tamarmik. Nunasisut 25 procentimiitittariaqanngilagut. Nunasisut allatut akileraartissinnaavagut. Soorlu nalunngilara taanna ullumikkut taamaasereeratta. Nunaqavissut 42 procenteertussaapput. Tikisitat 35 procentimut akiliisittarlugit inissittarput. Sooq pitsaanerusumik coronamik kingullermik siullermut sanilliullugu inississavagut nunasisut. Suna anguniagaqarpa? Tassa tupinnalaartorujuugami uannut taanna. Soorlu assigiinngitsut uani takutitakka qanoq nikerartartussaanerat kiseqattaarnikuuara. Kisianni aana anniaatigineqartoq isertitakkaaneranngooq procentiummat isertitaat annertunerussaaq ullumikkumut sanilliullugu. Allanik periarfissanik ulikkaarpugut taanna pinngitsoortinnissaanut. Ukualu inissisimanerat aallaaveqaannarpoq qiviaraanni. Ai. Ukua intervali atukkakka akulikinnerat. Pisseriasaarlutik uani inissimmata taamaammat una ataavartumik qummut ingerlarujuinnaq. Procenti taamatut qaffakkiartuinnajuttussaagami. Pingaarneq uaniippoq. Sumi imminnut naapippat. Ilannguteqqilaarallarlagu. Arfininngornermi taamatut liverujulaarnera qanoringaasiuk, apeqqutissaqarfigaasiuk. Henrik Poulsen allappoq: Qaammarsaasarnerit iluaqaaq paasisaqarnarlunilu. Qujanarujussuaq. Taanna iluarisimaarpara. Nipangerniariseri. Aammalunnimmi una niparutsilaarlugu taamatut. Tassa eqqissiviillunga taamatut ullumikkut politikkeriornissannut tunngavigisimavara oqaaseqaatigut arlalippassuartigut qiviaraanni. Malunnarami naalakkersuisooqatigiit nikerartarnerat isumaat. Ataatsimoorussaqinnginnerat. Imatut paasillugu. Apeqqutaatilluni suna saqqummiunneqarnersoq eqqumeeqqinnaamik isummeriasaartarput. Ataqatigiinnginnamik suliaat. Aaqqatigiittorujuupput Inuit Ataqatigiit Siumukkullu. Taanna paatsoorniarinasi naaperiaaffimmik aallaaveqanngiivippoq. Namminneq oqaatigereerpaat naamik issiaviit kissalaartut anguniaannarlugit taamaasiunngilagut, naamik ataniaannarluta atanngilagut, tassa aaqqatigiillutik taava massakkut ingerlarsorsuarput. Taamaammat qinersititsisoqarnavianngilaq siusinaarluni. Sofie Søholm allappoq: Nuanneq maanngaanniit aamma malinnaasarluni paasisaqarnartarpoq. Qujanartoq. Massakkumut qiviaraanni sapaatip akunnera sinnilaaginnarlugu Inatsisartuni ataatsimeeqqammivugut. Sulilu qanoq ililiniarnerat annerusumik paasisaqarfiginatsigut ullormiit ullormut inuuniarsaripput. Nunatsinni siuttut. Nunani avannarlerniinnata. Nunani avannarlerliit killiiniippugut. Taanna usi qiviarnikuuisiuk? Naa, nordisk folk, nordisk definition googlerniarisiuk. Taava nunani avannarlerniinnerluta aalajangersinnaassavarsi. Uanga isumanni Issittormiuuvugut, naggueqatigut taasarlutigilli taakku attaveqarfiginerusussaagaluarlutigit qallunaanut ataniaannakkut tassa ingerlatseriarunera malunnartorujuugami. Naa. Nå, neriuppunga ullumikkut nuliannguara Sisimiuniit maanga tikissasoq. Sila taamaaginnakujukkami aamma Sisimiuni. Kisianni tassa tikitsinnagu eqqarsarlunga taamatut allataqartussaallunga. Imaat live-pallalaarniarlunga. Teknikkimik nassuiaaneq pingaaruteqalaartartorujuugami. Ataqatigiinngivikkamik suliaat naalakkersuisooqatigiit. Ja, ilaasalunniimmi allaat Illersunngitsuusaarlugit, ilatik inissikkaangata imaannalaarami. Naaperiaanissamillu ataasinnguamilluunniit pisinnaatitaaffeqartinngilluinnarpoq, soormi taava tassaniippoq partiimi. Ila. Taamaammat uanga oqartuaannarpunga isumanni uanga. Uanga aalajangigassarinngilara. Kisianni uanga isumanni. Naleqqamut taasisinnaasut nunatsinni najugaqartuupput. Taasisinnaasitaasut tamavimmik. Ajornannginnerusumik ulluinnarsiuteqarnissaminnik kissaateqarlutik politikkikkut toornerusumik takorluugallit. Kisianni Naleqqami sassarniaruit namminiilivinnissaq aamma anguniartariaqarpat. Akerliuffigisinnaanngilat. Uagut ilutsinni namminiilivikkusunngitsunik politikereqarniarutta taava partiit allat assigiliinnassavagut iluaroqqusaarneq aallaavigalugu. Kisianni pissutsit piviusut tassa aallaavigalugu inissittarnerput. Suna tamaat angumerisinnaanngikkaluarput taakkartussallugu taanna inissiffigiuaannarpoq. Hej Dorthe. Tassa pingaarutilerujussuaq Naleqqap ilungersuutigigaluarpaa inississallugu. Uagut Kalaallit Nunatsinnut innuttaasutut naqissuseqalernissaa. Suu, ilumuuvipputit. Imaanngilaq allamiut maaniissinnaanngitsut nunatsinni. Kisianni ilaa tikisitsisarnermut ajornartorsiuteqarnerarput, allaat ineriartorneq kingaallatsinneqartariaqartoq tikisitanngooq bla bla bla. Inatsisilioruttami nunatsinnut, nunasiniartunut tamanut atuuttussami. Danmarkimeeruit, Savalimmiormiuuguit, Spaniamiuuguit, kikkulluunniit maanga suliartorniartut ukiut pingasut taassuma kingorna angerlaqqiinnassaatit. Ajorami, nunat allat tamarmik taamaapput. Ukiut sisamat, naluara oqartunga ukiut pingasut assersuummik ima tunniussiniaannarlunga. Kisianni tassunga killissinnaannginnamik naalakkersuisooqatigiit. Aluu Maki. Qinersinissumut Nalerarmiut piareersarpat imaluunniit kigusinaaqqissava? Aappi naamilu. Uagut iliuuserisinnaasagut tassaavoq qaammarsaaneq taavalu aamma sassarusuttunik soorunami, saaffigineqattaaginnavikkatta taakku, qanoq figinissaat piareersarfigisinnaavagut soorlu piareersagassaappata arlaatigulluunniit. Kisianni soorunami piffissaqannginnatta sumiiffiit tamarmik tamakkiisumik massakkut, iliuuseqarfiginissaat una pillugu pinerullugu, siulersuisuunerit akuerisussaavaat kikkut sassartussaanersut. Kisianni sumiiffinni assigiinngitsuni, Sisimiuniikkaanni, Maniitsumiikkaanni, immikkoortortaqarfiit tassani piareersagassaqarput, qitiusumi taanna, aqutassaanngitsumik. Ikiortussaavagut, tapersersortussaavagut, kisianni taakku namminneq sumiiffinni suliarisussaavaat. Taamaammat Naleraq piareersarpoq, politikkikkut, atugassatsinnik, qineqqusaarutissatsinnik, imaanngitsoq allanngorlugit, kisianni ersarissarlugit, qanoq saqqummiussinnaanissaanut piareersarluta. Aluu Siivarti Maniitsumiit, taamaammat apeqqutigisat, torraasorujuuvoq, assersuummik, tunniussilaarusuppunga. 21-mi qineqqusaaratta. Taamani ersarissorujummik oqaatigaarput. Pisortat inaataanni najugallit sivisuumik soorlu ilaa tassani kalaallit pigatsigit. Kalaallit pisortat inaataanni najugallit inigisartik pissavaat. Paasineqanngitsoorpoq. Massakkut 75 procentimik qaffaaffigineqarnialerpoq Inuit Ataqatigiinniit Siumumiillu. Oqarlutik allanut periarfissaqanngilagut. 21-miillu uagut taareerparput. 18-imi aamma eqqartorparput. Piniarlissuk inigisartik. Aserfallatsaaliinermummi imatut amigaateqarput. Naa, tamarmiunngitsut. Kisianni amigaateqartoqarpoq, aap. Taamaammat oqartugut pigunikku nunatsinnilu realkreditimik taaneqartartoq. Aningaasaliiffissamik peqarunik 100 procentimik attartuisinnaallutik, nutarterinissaminnut. Taava akilersuerujussuupput ukiunut 20 30-nut. Kisianni ullormiit siullermik pigilerlugu inigisartik. Sugassatugaat tassaavoq nutarternissaa aserfallatsaaliornissaa assersuutitut. Tamaavitta taamaasilluta, angusaqassagaluarpugut. Ullumikkut Akileraartartut milliardit sinnerlugit akiligassaannik tunniussipput naalakkersuisooqatigiit illoqarfiit ilamininnguit kisiisa iliuuseqarfiginiarlugit. Uummannaq 2 million ukiut qulit ingerlaneranni. Nuuk 400 million tungaanut. Ukiut qulit ingerlaneranni Sisimiut Maniitsoq qiviassagaanni ukiunut qulinut amerlarpalussinnaasut 100 millionit, ukiumut 10 millionit. Sooruna. Taamaammat paasinaqqissaarpoq taanna apeqqutigisat, allaffimmiugullu tassani ulapputeqangaatsiartarpoq kisianni massakkut soorunami aamma Inatsisartuni ataatsimiinnerit suliarisassaat ulapputigaagut. Taamaammat aamma nalunngilarput sooq sivitsorsaaniarsarinersut Inatsisartut ataatsimiinnerannik, marloqiusanngorlugu inissisimanerannik allaffimmiut utoqqatsissutigalugit, uffa qinersinissaq kinguarsarlugu artukkiiniarsaralutik partiinut mikinerusunut iluatsitsiniarsarigamik. Allamut saasaarineq immaqa taallugu. Tassami ilumoorsimagaluarpat, sulisartut uangappunga. Sulisut siulittaasoqarfimmiit pillugit sivitsorsaasimasuugunik taava suleriuseq aamma allanngorsimassagaluarpaat. Allagaqaqqammiuvunga taanna kinguarsaaniarnerat kalaallit oqaasii kanngugaluit Inuit Ataqatigiit aamma Siumukkut inissisimanerat taanna uppernarsarniarlugu allagaqaqqinnikuuvunga suleriutsimi ataatsimiititaliami ataatsimiikkuumalluta Inatsisartuni isummerfigitinniarlugu taanna. Utoqqatsissutigamikku suleriutsimi ataatsimiititaliami suliarineqarmanngooq imaluunniit suliarineqassammanngooq taava massakkut aap qaqippara, naluara ataatsimiinnikuunersut una qinigaaffik. Ilimaginngivippara aatsaat uanga ilaasortanngorpunga tassani taanna paasiniarniarlugu. Taamaammat apeqqutinni qujanarsuaq Maki. Qitiusumik suliaqarpugut politikkitta ersarinnerusumik saqqummiunnissaanut. Allanngornikuunngillat amerlanerit, aallaqqaammullu 18-imi uanga aamma qinigaagama oqarpunga una takornarialerinersuaq inuit akiligaannik, kalaallit akiligassaannik tunillugit, ikiorsernermik, inissinneq tulluanngitsuusoq, takuinnarsinnaavarput suli tassa taamatut inissisimapput. Isumaqarpugut takornarissat nunarput annaakkiartussagaat. Ajoraluartumik. Suli taamatut inissisimasoqanngilaq. Neriuppunga iluaqutaalaartoq. Ullumikkut tassunga killeqqilaarniarpunga en time missaani aallakaatitsisarlunga, isummerfiginikuugakku amerlasoorujussuassagussi apeqquterpassuit angummaffiginiarneranni killissagut allaavoq soorunami. Kisianni ullumikkut neriuppunga taamatut saqqummiilaarnera qaammarsaaneralu atorsinnaassagissi taava aamma tullissaanut apeqqutissanik peqassagussi aamma qaamaniarisiit. Ullumikkut qujanaq, tusaqqiliuk.